nini BF boroni. Ani family member ro hingke nini ex koyon. Ani ex role ani baba kere angai charai furono bo ano yakare thangka osung chano yakare thangka. Hello guys, jotono no lamsogo an YouTube channel o inke tini inke ang blog khainani bagai paya noni question dong ang reply dana ni bagai tini chai toknai jesung mansak asuk no ang chai toknai hinke te gaisa hinke noni kabama question tongo ang jesuk rimansak runai same question no hinke ang je reply jaro no hinke kisa skip khai thangai do totra kharap mo Niki ang norok no tege sawono ang norok bonsui tong na tangni post khai ba phat phat video khailia ne ani time rok maya ang video khaina ne bagai abon bagai video rok asa khai malia omo mani di kisa dimbalo khai dana haipono time rok maya amoni bagai kisa khainiya ang college rok thana nango korong nango mane ani je saima matei tabok ang je saimanka পরিচিতি video khainani bahut tap hai dana time dok mayango awni bagina ang bom haino ingkeno ni question no porna thanglai sigona asa kok salari ingke ang mungrok bori thangya do ingke bele video log thanai nar ni question kungma tonga boni bagai baksa baksa ingke to belai mane tam hinai ta question amonor phan ruthok gya bhairok sunglaika Apono runani chai tok nai angkisa. Tabo thanglai sinai mungrok por liya do nakarti. Nengle nai thok nasigui tongna no sorry. Nengle nai thok nasigui tongna no mokol filigya ang nono nini mokol bo nai thok nini bukhuk bo nai thok Omo hingke gan kata chini kaisa rocap mungkuri de nini mokol bo naitho mani omo gan nengano gan sirman bagui belai ke no hambai no asa kete support rok khai tongmani bagui belai ke no hambai maru no hingkete nini emotional short video naina muchungjak asukhe khainai video rok omtrok bo ang kisa jora maya amani bagai video bo kahante khainaya haipono norok ano asike support khaimani bagai norok no joto no pai flai hamo maro norok to ngse ang suk jora sokbai mano nice belai no nini dress by chunajak hambai no belai ke hambai rechap mani video khaidi te ang mungpur na thangya do ta mingke norok na kadi next time rogo ang vision ta se khai hingke murok pori thangnai tam ni hingke tabuk asuk video rok log thanai amoni bagai chap mani video khaidi tei kisa funny rok khaidi asuk no bai angle kisa funny no chajago akon khainai time rok mai ni bagai khaya norok masing tongni ani video funny rok ang agi rogo funny video khai hai dana sajak video khai da tabo hingke time rok maya ni bagai khai rok manli ang haita user homo saka ani sumung khe mo haisi malai khe kokrok sayata tongdi asuk no te video kaham post khai dakdi malai khe kok saya tongya joto bai kok sawa angnai mane baksa se angu wasya puro thangpuro program ya da chini program yang Bangalore apuro bo thangpuro bo baksa kok saka baksa saya tam ningke olos SMS khai sawo nana nukjak se haipono kok salia lachu ta lachi di kok sadi joto no khai dana angke joto bai kok sawo joto no jeng family si tago hai dana ederet Tripura menai sungka nini nikuma kisa sadi nini es busuk favorite chamung tamo ani para hingke kumleng area no radamuni para te ani age hingke tabo 20 ingna nai tongkha favorite chamung tamo
favorite chamung ke mane mui rok ni bising rogo hingke ta chana ni belai muya rok chana ni amtuna hamjago hingke mega tripura bo singkha bo baila ang malaijak oko program o sister nung bai malaina muchugu teisa ano sinuda ang nono sinuo afro chang malalekna a program o hingke malainai chung to Tripura thangka malainai oro tongkhaibo malai mano hai dana jora rok nai gena ta jora rok nai video rok khaile na mo hingke tai kaisa sungkha ana kishur ana kishur jamatia nei tongo bin munglok mase short short video naina muchungo short video akon short video ang khlainai haipano tabo kisa jora mai ni bagai video rok short video rok khaimia short video khaina ningke ta ang sajung khayo hai dibana angke ang sajung khaiga hingke time belai nao ang mane camera rom nai rok krei ang sajung na stand by khayo chala bong nai bodi bong nai he dan ang mon bagai time rok nango amoni bagai ang khaile me tabo tabo ang kisa college by busy tongko ke nice sister thank you kaisa purle na as deborma huni jirijak official ani sungna muchungmani haisi nung Bangalore tamo khai kisa sadi ang Bangalore pore ui tongo 10 minute jelani mung tamo tei nini mung tamo kisa sadi tei nini family wo koijon tong kisa sadi please ke nene sumung to kisa question kabang ma ang Bangalore pore ui tongo tei nini jelani mung tamo tabuk mention khaya ko ang ono ang reveal khainai face reveal khainai tabuk ngiya ko tado hingke teni ni mung tam no sadi ani mung hingka ke hamari kini ni family wo koijon tong ani family wo tongo ang tei ani mama mami menai hingke tei nana dai sungno jeng joto no family ke tongo haika naithokha hambai hingke Pritom Deborma nung Bangalore boro jaga tong tei tamo khai Bangalore tong mani jaga hingke ang yango magadi main road side tongo Bangalore ang tamo khai hingke poroi tongo ani moi Deborma kokborok song rochabdi kokborok song no angle bisi rechabo bisi hindi rok rochama khnaya hai dana belai ke khe rechapmani hamjago kokborok no ang chini kokrok no bisi rechapma hamjago ta stone 349 ne question khaika bini question onek interesting nei ani sungna chungmani haisi bai nung koijon chela bai propose khaijaka belai ke mar question omo abo tabok sai manliya koijon ajon khaibe ka haino sasi ne 20-30 jon khaibe kina ba haipano sai manliya tabo hani sido tabo aborok silia ang nini ex koijon ani ex role silia ang aborok belai ke marong jaksuka angkana 6-7 jon hingke tei nung koijona by relationship o hapka angkana tamung to ang bo boro asuk lai thangjarong no lekhawi mandi hai adana lekhawi to tonya blebo baijono relationship asuk kabang hapka bo to silia ang bo tei nung ni chela bai ki sok de khaijaga marke angka bai amo belai ke bising personal question angka bo belai ola rogo malai lekhe rogo salai no amo nung bai ge Subhatra Tripura normal blog ni saka bo ano normal blog khaidi ni saka normal blog no khayo angle taburo kunpan content ro krui ani ang short video ro bo khai manju jaya amoni bagai time rok mai ni bagai normal blog na ma khai Suranjit Deborma ni kami boro ni boyfriend biang ni
3 number question hingke nung bufru kaijaknai sadi. Nini kami gona an kami hingke tang thasing sai paika norok. Thasing norok thnai paikana an kami. Amo tai salia nini boyfriend boroni. Amo ang olo sanai. Jotono ang face rok reveal khaipro no sai renai. Nung bufru kaijaknai sadi hingke ang bufru kaijaknai amo to saimia ko ani pora rok paya ko hingke to pora rok pai jepro complete rok nai afro no nai. Jepro pandang nai afro saoran. Hingke kaitor bo sakha nung Bangalore tamo khai nini es busuk. Ang norok no Bangalore tam khai jotono sakha obuna ang tai salia norok first no paikana heda. Nini para bo sai paijak norok khnai no paikana first o angke teka sungkha Aravinda kalai naithokmani sana kokrui hambai asto na chojaya do. Deep Debarma nung Bangalore biang tong ang bo Bangalore no tongu umhai saka na bo ang bo Bangalore no ni saka ang Bangalore magadi main road side tongu hingke nungke biang go tong comment khai sanang tapokdi tei Subud Debarma nini BF detong tei nini kami borok ani BF tei nini kami borok ani kami hingke nung khnai paikana thasingon hayade amo salia ang tei kami nung bo class o pori ang college o pori tongo nini chilade tong mo question kangma phaika ang tabung no sai paika haipono face reveal khaya ko tabung ani kok asuk no ang no belai ke hamjago hambai hamjakma bagui nini chilano funuk di olo funuk nai nung bai malai na muchungo friend angbo malai na muchung norok bai jotono salsa tripura rogo phaika hingke chung joto kaisa malai laine angbo Bangalore no tongo nung Bangalore tongo hingke to salsa malai no malai nani hingke ano Instagram ti rogo norok mane contact khaimano yang rogo no hanu kisa misa malai mano Instagram o kisa follow rok khainan tapokni hingke norok waishu sande rogo jora manai malai nan rok hingke yang tui no ano contact khaimano nini para boro para to saipekha nung Bangalore tamo course khai tong tabo ang Bangalore nursing course khayo GNM tei nini munima belai naithok hambai no belai no sayamat man tat tamna no nung berai ma rok funuk di nung bufru kaijaknai sani ni BF de tong sagadi ang berai ma rok funugo haipono jora mai ni bagui berai maya tabo nung bufru kaijaknai abo ang thasing no sai paibikha hingke Joyti Moi Debarma Tomasuk naithok nungsaka hambai no belai no hingke tase user ID 3EE5P ni bini bumungsamo nung bai malai na muchungo tei nini para borosa friend nung pori datong ang mai malai na muchungo malai nai norok ang bai joisina Bangalore phan tongkha hingke contact khai di Instagram tei malai nai salsa jora rok mankha hingke Tripura phaiteke Tripura o malai lainai han kami mane para rok saka norok no ang pori boino tongo hingke naidi 323 bini hingke bosingkha nung boro tong kisa reply khai khe chanai ang tabuk Chennai eba Tamil Nadu o angke Bangalore tongo Chennai to uskango thangphaijak do ang hingke mane asu tongli kisa be na thangma ba 4 din da 5 din tongli thaipika hingke jatini khorang news belai ke hambai maro comment khaimani bagi ani kwbangma kok sungmung tongo nini number rohodita
nung contact ID ang bai Instagram tui or rogo boro comment rogo rimana bahai dana number rogo koro hai pano contact indi Instagram tui hingi Instagram tui ko anta Instagram mo kisa follow rok hanin ta pongti bai amo boyar ni simesang kana boyar Triprasa official nung bo college of poisa ang hingke Creda School of Nursing oro poribo teni ni chelake boro misa abo olo sanai ang no saka tam tujan ang porte khone first year ni koita exam first ongka amorok no ang olo sasinai Malaysia deberma oi friend ham nang ham bai belai no tenmo sa singka nini hamrak ma jala de tong ang no thaisi no sai pai kha no video no skip khaya ui nai ka ke joto no nuk nai tei sagar nuatia saka ani sungmung bai number 1 nin kami biang ani kami hingke tu saka ang khumlok area tada monipara hingke kaisa number 2 hingke bai nung busuk laso poritong ang hingke college poritongo number 3 nung Bangalore de porik bai ini ang Bangalore poritongo hingke number 4 nini baba te nini mom ta mo khai bai ani baba to krui agi charai tong puro na ang kaisa Q&A video bo saka ani baba krui ang agi charai puro no bo ano ya karai thangka osung chano ya karai thangka hingke ani ma tongo bo haino tam khaina tongsa han chikon mekon kisa job khayom suno number 5 norongni family wo koijon ka bai angani family ni ko khasing no sajak video no skip khayawui naika hingke joto no saiman sinai ani question asuk no bai hambai no belai ke hambai manai hingke saiman debarma ta moasung nai thokasa mai thui gable asuk ba hai kon hambai no belai no joto no asuk no ani tini ni comment noro asuk ke comment kaham khayo bagai ani belai ke baka srango tam ningke no asuk ano support khayo aku khayo ang no belai ke pai fly hambai maro hambai ru sirbai anoro no se ani joto kiso noro kring ge ang bukri hedana amani bagi no joto no ta se pai fly hambai maro ani video no skip khaya boi na oi tongi tei video no salva khangke like subscribe share khanini ta pongbi tei Instagram o tei Facebook o follow khanini ta pongbi tei kaisa hingke noro bisina ang bai contact nam chung tonghai ke Instagram tei contact ni mano Facebook tui contact mano sukno sanai tini ni video omsung mung sinai bye bye